batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Ruhán cóoror Ruáingga gurufot asó de báiyain, onora bekkún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Ar dase añárar tamam Arkani Ruáingga báiyain ókkol, onora yó dase bekkún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Te onorar montú dase aziya kessú hóbor, Bormar bútoror ar kessú baáror hóbor loiyóre házir óiyum. Toi foila sátor mazé aziya dase añárar fura Bormar decótta zedún pablik siviliyans ókkol asé, itará dase beca beci kúci zahér gorér. Yián dahá zar. Ar dase zedún duniyair mazé midiya asé, intarnecenal midiya ókkol asé, itará yó dase kúcir sáte hóbor yiánoré dase tuli ainné de dahá zar. Ar endilla fura Bormar mazé zedún militerir ofisar ókkol óite, militeri ókkol óite, militerir zimmadar ókkol óite, militerir femili ókkol óite beggúne endilla gorí ferecani gorédde, zeén niki hoilla gila báñgi gorí faní ói zaile zeénlla niki manúic uggúaye nizoré nize mehsús gorí ferecani goré, endilla ferecani gorédde yiáno dahá zar. Toi kiyólla hoité gile, zibá niki International Criminal Court-or zibá prosecutor Karim Khan asé, lawyer eriya. Ibá dase aziya onora hoi faro Bangladecót aiccé de gella hailla foóru óite bout zaga bazagat guijjé, bout zaga bazagar mazé añárar maa boinaindor hañsé zai zaiyóre personal bafe sobut fottor ókkol loiyé, ziín lage iín loiyé, yar age ebbar accíl yíaye loiyé. Toi aziya dase ibá mukammal bafe beggín loiyóre sobut fottor. Ibá dase ekkán aziya announcement application bair goijjé de, ICC court-or hañsé request goijjé de, aros goijjé de, zibá niki hoó de Bormar militerir general Min Aung Hlaing asé. Ibáre dase bon goríbolla buli court-or hañsé, ICC court-ottu dorhás goijjé de, request goijjé de. Hone? Karim Khan hoó de ibáye. Toi onora dua goró de ki, incáallah, beggúne dua goríba, mozolum maa boinain ókkol. Zoldittú zoldi dase ICC court-e dase ekkán ki niyalai dibolla, faisala niyalai dibolla, militerir boro Min Aung Hlaing óite ar dase zibá niki Mog bagir boro Htwe Maing Naing asé, itaré óite dase dóribolla, arrest warrant niyalai dibolla buli onora dua goijjó. Toi ar dase zibá Karim Khan asé, Allaye dase íbar hóiyatore lamba gorí douk. Beca beci mehénnot goijjé. Añárar bái, Islami bái. Toi endilla onora yar age deikkó, Filistinot de Israel babote yó dase arrest warrant niyalai dil. Toi aziya dase íbaye zeddúr fare eddúr nize baze ICC ttú dase request goríyore dase Min Aung Hlaing ore arrest warrant niyalai dibolla dorhás goijjé. Yiáno dase ekkán beci dhoóñr hotá. Toi yiánor mazé añára fottí uggúa báiyainde dua goijjúm. Toi íbaye dase, macállah, beci lamba gorí íbar application ziyán asé, yiánoré dase leikké. Yar age yó accíl de, yiánor mazé íbaye leikké. Toi onora sinta no goijjó, incáallah. Mog bagi zibá niki asé, ibá yó dase muúntu ziyán niki ICC, International Criminal Court asé, yíanottú dase statement niyalaibó de ottór mazé acá gorí de, incáallah, Allattú dua gorí de ki, hámaka Mog bagir zimmadar óite yó dase, militeri zedún zimmadar asé, Mog bagir zimmadar óite yó zedún zimmadar asé, unor dase nam uçíbo buli acá ummid gorír Allattú. Incáallah, Allaye hámaka yíanoré fura goríbo, fura mozolumor dua loi. Kiyólla ibáye dase icárar sáte íbar applicationor mazé yiáno leikké de ki, 2016-17 mazé zibá niki militerir boro Min Aung Hlaing asé, íte dase insaniyoti re dase, insaniyoti hísabe hode no goríyore, criminal dóilla goríyore, homabadi Rohingya koumore endilla gorí maijjé de, haitté de, kotol goijjé de, zulum goijjé de, iín dase hoibor moto nái, endilla hoi leikké. Baade hoitó saádde ki, aró dase 2016-17 mazé endilla gorí zulum goijjé de ki, hode Rohingya sára oinno zatore fúañti aníyore, militariye miliyore fúañti zulum goijjé. Yíanor motolob honnán aiyér, Ruáingga noó, oinno manúic, Ruáingga sára manúic fúañti ainné pablik zulúm goríbolla militeri ókkolé. Yíanor motolob buzánot aiyédde mottú, e zibá néki Mog asé, Mogor ainné dé eriya, buzánot aiyédde eriya. Te añáráre tó zulúm ódde militeri fúañti Mog ókkolé aiyóre goijjé dé yían tó beggúne zani. Te iín tó ite sóbut beca beci mani loiyé dé yían dahá zar. Macállah, onorá dua goijjó. Te ek kuttúlotí beggín tuliyóre ainné. Te onorá sinta nogoríba deri. Te aró de asé endilla dua goijjó. Arekkán óilde Bormar bútoror hóbor. Zibá néki TNLA bagi asé, ar de asé MNDA, zibá néki bagi fati asé ya, MNDA, ar de asé TNLA, ar de asé AA eriya. Ítara tó tinúa emmar feçor cúddor bái. Toi onorá beggúne zano. Toi MNDA zibár néki bagir zimmadar boro asé, íbaré tó Cainar mazé hijack gorí félaiye dé onorá hoi faro. Toi endilla Mog bagir gúaye dhor dhorar. Endilla TNLA zibá néki asé, ítarar hóbor de asé, zibá néki International Reuters News zibá néki asé, íbar mazé lamba gorí leikké, onorá goríyore fori sai faribá. Te añí baiththá gorí ziyán néki ekkán main point or hotá asé yían hoi. TNLA zibá néki asé, íba military hókumote zettór lóti néki ore Bormar military ye asé, hijack gorí félaiye, military ye coup gorí loi félaiye, ettó óite lorai goródde uggúa part. Toi TNLA de MNDA asé, e dunuwaye Mog bagi hoó de íbaré tulle de, Mog bagi hoó de íbaré hár ekkán jinisor mazé modot goré de. Te endilla TNLA zibá néki bolola party asé, bagi party. Ibáye de asé aziya Bormar hókumotor eto dóilla therang ókkol, eto dóilla gáñthi ókkol mari lonor baade yó aziya de asé military loiyóre de asé agreement goríbolla razi ói zargói. Hoódde ki Cainare de asé bisar diyé TNLA ye. Hoódde añárar pabilikore endilla gorí maredde, añárar górbari endilla gorí furi féledde, añára de asé ar bordac gorí nofarir, TNLA zimmadare hoódde. Añárare de asé Bormar military loiyóre de asé ki gorí de, ettefak gorí de, añárare ar no mare fán, báfi so mor báiyain. Te abar military hoódde ki, corot diyé de, hoódde tuáñra, tui hoódde TNLA zibá néki group asó tuáñra, tuáñra ziyán néki ekkán ettefak ettehád óiyo de asó, tinnúa dol, tinnúa group, MNDA, ar de asé AA, ar de asé TNLA, tui, tuáñra tinnúa ettefak ziyán néki agreement goijjó de asó, foila sátor mazé untú tottú niyeli zagói foribó. Buzí faijjó né mor báiyain? Aziya endilla power ola bagi nize baze surrender óibolla military r hañsé toiyar ói zargói de, Cainar hañsé de asé request gorédde. Te ebar buzí so, ebar Mog bagir hálot muúntu hondilla óibo de endilla yían. Toi dua goijjó né mor báiyain, hálot endilla niya. Añárattúno báfa foribó, ICC court ot, ICC court ottú arrest warrant niyalaibó, yíanor entezaró gorí, yíanor kucícó gorí, ar de asé Arkanor hálot hoóde yían hondilla óibo de muúntu. Incáallah, Allar uore tuwakkol acá gorí de ki hámaka tó dóribo. Min Aung Hlaing ore, Min Aung Hlaing or lamar zimmadar zedún asé beggúnore. Kintu añárar hók añárare de asé dibo né? Zibá NUG hókumot asé, ibáye añárare de asé hók dibo né? Onoráre yar age zanai dilam. NUG hókumote fura duniyai zetté edin na UN Assembly r mazé sibi dóijjore hoódde ki, age hoóde añárar hók loi de tuáñra duniyai miliyóre baade añára Ruáingar gín báfi zaiyum de en hoór. Te NUG hókumotor mazé asé de hoóde 2016 mazé NUG r zedún zimmadar ókkol asé, ya boinné de zimmadar asé, beggún hoóde hókumotor mazé Aung San Suu Kyi r fúañti accíl de manúic ókkol eriya. Buijjó né? Te hétolla de asé añárar hók muúntu añáráttu keéngorí luwa foribó de. Añárar right añáráttu keéngorí luwa foribó de, yían añára báfa sinta gorí. Toi keñça uggúa no, ude Min Aung Hlaing, aró boóut dhoilla keñça ókkol muúntu asé. Te hétolla mor báiyain, añára de asé thana késa no gorí. Iínor ham iíne solók, kintu añárar ham añáráttu gorá foribó. Hábose ódde holomor ham to soler, duniyaiye sola loi zar, añára zodi no goillé yó. Kintu zibá néki añárar duáñr bolor ham asé de asé, ibá de asé añára bicí fissá. Te hétolla de asé añára ikká muúmikká de asé ki gorí, sáat di. Muúmikká ham yíanor mazé zibá duáñr bol loiyóre luwa fore de ham asé, ibár mazé añára de asé beggúne tuwaijju di. Ibáre support gorí, ibáre de asé sáñt di. Toi mor Ruáingga báiyain ókkol, onora ferecani no óiyo. Beca beci báiyain de ferecani gorédde dahá zar, hóde Mog bagi ene hóde añárar main ducmon. Añárar Ruáingga koumor personal ducmon óilde Mog bagi. Te Mog bagir nam ká no tuler, íbar laká request no gorér. Íbar babote ódode íbaye application or mazé icarar sáte hoiyé. Ar de asé onora yiáno buzí fara foribó onorattu. Duniyair mazé zeto dilla media ókkol asé, endilla writers asé, news or dhoóñr dhoóñr channel, endilla Human Rights Watch asé, endilla Amnesty International asé, endilla de asé Fortify Rights asé, dhoóñr dhoóñr ziín naki giya ókkol asé, department ókkol asé, itarar torfóttu sóbutor sáte beggín tuille duniyair agamata, fura duniyair kur zedún asé beggíne zani fare fán. Mog bagi hóde íbaye añárar koumore zulum gorédde, rape gorédde, mara dara gorédde, bañdí bañdí mari féledde, tiañ foicá gunári lodde, rape gorédde, ín beggín ítara sóbut fottor loiyóre tuille. Toi ICC court hóde íbaye decólla, yátoba decór razalla, yátoba militarir borolla, yátoba decór honó zimmadarolla ki gorí fare de, arrest warrant niyalai fare de, dóri fare de, bon gorí fare de, fáñci di fare de, mari félai fare de, bon gorí fare de. Decót zibá niki gunda group, dhahañt group asé, ínolla kessú goríbo de no, ínolla goríbo de hone, zibálla arrest warrant niyalaibó, íbaye goríyore de asé, muúntu niyalai aní, íbattu diya foribó de. Zodi military Min Aung Hlaing ottu basa foredde óite gile, zulum hone goijjé de no goré de yián, Min Aung Hlaing ottu aníyore de asé ki diya foribó de, sóbut diya foribó de, ICC r mazé hoó, ICJ r mazé hoó, endilla de asé Argentinar court or mazé hoó, ze honó zagar mazé Min Aung Hlaing ottu yián de asé ki gorí diya foribó de, házir gorí diya foribó de. Kiyá yián Min Aung Hlaing or hókumot de tolla buli, Min Aung Hlaing e dec yián solar de tolla buli. Toi yián onoráttu buzí fara foribó. Etolla buli ítarar nam loiyóre de asé, court ottu kina, court ottu dorhás no goré de. Zar dec tar nam loiyóre arrest warrant niyalaibolla request goijjé de. Beggín mamala Min Aung Hlaing or bútore. Aziya onora mor báiyain yiáno báfiso, 2016 óite aij foijjonto Mog bagi zettólloti uçíyore military re marer, ettó óite de asé añáráre ador hoilla gorédde, zeilla niki añára gura táite ekka ekka holoi, ekka fonná gorí diya dekkílam de. Ekkána gorí añára Ruáingga koumore zibá niki uggúa ador gorí, ar tabbe bana, okota bana, attuare mu bana, military r fuñde fuñde duñra, zibá uggúa niki endilla ótinor fuare ere de asé, ótinor fuare de asé, zoura boittó di beça hodúa. Yó endilla mikká gorí ere uggúa ador goittó de, yar age dekkílam de. Yá yó de asé añáráre zibá niki Mog bagiye marer lotiya, ótinor fuare ta zoura dóra de, endilla gorí ador gorédde yián dahá zar dúa. Noóite aziya 8 bosór, 6 bosór foijjonto or court or mazé military lla de asé case soledde. Ínlla ICC r mazé, ICJ r mazé soler, Argentina court or mazé soler. Toi military ttu zodi aziya añárálla sóiyi zodi insáf táito, insaniyot táito, añáráre loi no kélaito, añáráre loi de asé estemal goré de yián de asé no báfito, sóiyi torikalla zodi añáráre ador goittó buli, aziya añára Ruáingga koumore Dhakai Arkanor mazé buá gorai di faitto, hók di faitto, beggín di faitto. Ki goijjé? Zettó beci Mog bagiye mara dóra gorér, hótinor fuare ta zoura dóra de endilla gorí, Ruáinggar fuain hodún golaiyóre ki gorá báiye? Mog bagir muúntu mara báiye. Eddura. Te ar híyanor mazé añárar faida kessú óiye, ítarar faida óiye, endilla ar iya. Te etolla onora yián loiyóre in tension no goijjó, incállah beggín muúntu óiyore aibó. Añárar ham añára gorí, ítarar ham ítara gorók, añárar toiyari añára gorí. Arkanor zibá niki ehón main ducmon añárar boinné Mog bagi e. Ibár de asé añára, ibáye añáráre bilkúl táite di no dibolla de asé kucíc gorér. Arkanoré háli goríyore de asé añáráre abad goríyore de asé ekkuare fúrai félaibolla kucíc gorér. Añára de asé age ibár loi ódode ziyán gorá foré mukabela yiánor mazé añára tuwaijju di diyan di. Age añárar zibá main personal ducmon asé, ibáre age fúrai félai. Mog bagire. Ar de asé duniyaittú ziyán gorá foré yián de asé hókumot loiyóre goríyore dibo incállah. Dua goijjó. Assalamu alaikum.